কক্সবাজারের উখিয়া উপজেলার থাইংখালী 19 নং রোহিঙ্গা ক্যাম্পের ভেতরকার চাঞ্চল্যকর ঘটনা এটি, যে গল্পের রাজ্যে রাজত্ব করেন রফিক নামে একজন রোহিঙ্গা হেড মাঝি, যিনি সাধারণ রোহিঙ্গাদের কাছে প্রভাবশালী কোটিপতি মাঝি হিসেবে পরিচিত। Head mazi Rofik loi, ustad mazi loi, añár górgan bong goríyene besiyene hái félaiye. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottú dua hás gorí onorár montú aigí giyé, alhamdulillah, cúkuriya, Allah pakor beci beci cúkuriya. Aijja tarík óilde 14 tarík, 6 mac, 2025. Alhamdulillah, onoráre bari goríyore kessú hotá hoibolla aiccí, lamba no gorim báiyain. Eçé beci báiyain de complain diyé, video beci lamba ói zargói de, yíanolla onoráttu maf sai báiyain. Ze zeddúr faro eddúr fúniba, ar noicca no goríba, Allar waste meherbani goríyore. Toi cúkuriya gorír, alhamdulillah, baiththá goríbolla beci kucíc goríyum. Toi yián to kessú Rohingyar kessú update hoiyum buli aró acá gorír. Alhamdulillah, cúkuriya. Allah pakor beci beci cúkuriya. Kessú Arkanor, Arkan Rohingya Salvation Armyr uggwá báiye, Mujahid báiye hotá hoiyé, iíno añí onoráre tuli dóriyum. Ar Bangladecór kemor mazé ki goittó sár hoódde, onorá cúruttu ekkána gorí fúinno, añí tuáñráre guñça fúnaiyum. Hás gorí onorá fúni faribá. Ar dusara, tesara lomboror hóbor óilde onoráre goto haillare hóbor ziyán dilam, Iran loiyóre, Israel loiyóre ziyán niki maramari, Israele Iranor mazé ziyán niki nuclear maijjé yíanor mazé alhamdulillah cúkuriya. Ín honó añáráttu hoón nosá, toóu duniyai hásiyote hoó forer, hálot mojbur loiyóre hoó forer. Tóile alhamdulillah cúkuriya. Israelore fattara fattara gorí félaiye mariyóre. Agagura beggún oin gorí félaiye Israele agagura. Irane mari, ín aijjó Israelor midiyattú hotá ín tuli nodórer. Kiyólla tará decór hísabe, tarár policy hísabe tará tuli nodórer. Toi onorá hóbor só, añára honó hálika dekí de no, onorá yó dekór. Tarár héndilla website or mazé, Telegram or mazé héndilla, fottí zaga zagar mazé ehón agagura lal ói giyé goi. Toi Irane bála goríyore zuab diyé de dahá zar. Moómikká hondilla Allahu alam, dua goríba hárek báiyainde. Tóile kiyólla añára yó zettót mozolum fori giyé, agottú añárar gún hoó foribó. Toi bidecór hóbor tura mura onoráre hoitó saidde kiyólla engole duniyar mazé zettót añára táikki hámaka duniyar hóbor kessú hoó foribó. Toi alhamdulillah cúkuriya, tará tará mariyóre mori gile Allah añárálla honó ekkán honó faida óibo de no, nuksan óibo de no, mani kessú musolman dec buli hoiyóre kiyé daba gorér, kiyé sunni buli hoi daba gorér, Iranore dhoilla bodhoilla horó. Tóile hás gorí cúkuriya, toi ehón zobordos hámela Iranot asé, Israelor uore goijjé de dahá zar, dua goró. Hoóikkattú hoóikka ói zagói, ya hítara hítara baijjé, ya ar hodún bazibo, ar hodún bazibo, ín duniya agagura sai zaibo fán lage de. Hálot beca beci nazuk báiyain. Cúkuriya gorí dua goró onorá. Tóile yala añí Rohingyar ekkulo aái zaigói, yián óilde Israelor de Iranor update. One uçí aibó, onorá dekíba. Zara zara gorí félaiye mariyóre, tuáñra entú dhakot tokkána gorí abas sára dahái tuáñrare, dahá sai faribá. Cúkuriya. Te yián óilde Israelor de Iranor update. Te dusra lombor óilde hotá honnán engori dekíle, yián tu tuáñrare Bangladecór kemor mazé hondilla hórkot gorér hoódde iín kessú tuáñra age fúniso, fúni sailé onorá buzí faribá báiyain. Te iín honó añára banai banai hoóidde no, héntu báiyainde tuli der, añárar hañsé der, añárar midiya hísabe onoráre Rohingya zatir baf báiyaindóre tuli dóri diyum. Tóile ar zedún maincé kilip ókkol dór, munafek ókkol kilip ókkol dór, iín báiyain hotá zuab dile beci fedar ói zaibo de, tolla añára hotá iín tuli no dórir. Toóu añí next video mazé incállah uggwá Saudi Arabor uggwá bála buzurgor hotá yó onoráre tuli diyum, onorá fúni faribá. Añí ei video mazé baiththá gorí aró onoráre update dibolla saiyum, onorá cúkuriya fúniso. Toi Arkan Rohingya Salvation Armyr uggwá mujahid báiye uggwá báile sual goijjé, Mog bagir maramarir babote, Morikkamor uttoror babote. Toi yiánot asé añí tuáñrare fúnaiyum, bari gorí aró hotá lamba no goijjum no. Tóile yián tu Bangladecór kemor mazé ki hórkot gorédde onorá fúniso. Bangladecór mazé Rohingyar head mazi, said mazi, sab mazi, onora ki ki abas de, añára eçé beci cántir mazé así, cánti gorí félai, kemp cánti gorí félai, tuáñra iín fúniso sai. কক্সবাজারের উখিয়া উপজেলার থাইংখালী 19 নং রোহিঙ্গা ক্যাম্পের ভেতরকার চাঞ্চল্যকর ঘটনা এটি, যে গল্পের রাজ্যে রাজত্ব করেন রফিক নামে একজন রোহিঙ্গা হেড মাঝি, যিনি সাধারণ রোহিঙ্গাদের কাছে প্রভাবশালী কোটিপতি মাঝি হিসেবে পরিচিত। Head mazi Rofik loi, Ussam mazi loi, añár gór gán bon gorí ene besi ene hái félai. Añáttu tinnúa bacca asé ehón. Tóile añí maincór góror mazé táki ehón, añár gór gán engori kúzi de mani, añár gór gán añáre no de, aró dómki ókkol de mani, toré mari félaiyum, haçi félaiyum, toré kemon táite no diyum. En hoi hoi ene. Añára siyasi mazé bisar diyé, head mazi Rofikke dómki de añáráre. Mari félaibo, haçi félaibo, hó. Añáre Ussam mazire, eçé zettu Ussam mazire hoiye, Ussam mazi hoó de, tor beçare mari félaiyum, haçi félaiyum, hontu bollo hottú zaibo. Añí en fusár goijjí, fusár goijjí de, te hoó de añárar head mazi Rofikollah. Te head mazi Rofikore na diya boitte, tuáñrar gela diya bore, iba añárar manúic, añára den hoi, hé. Fúni faijjó baf báiyain, hálot to onora buzíso, Bangladecór Théngkali hoó de zaga yiánor mazé. Iín onora hondilla buzór. Te ehón hotá hoitó sailé kessúr gat, kessú théngot, kessú se siçile gat tore, kurul maille fot tore, ó de Rohingya fakkara añárar gat toribó de hondilla ari. Kiyólla zati añárar betólla ó. Tuáñra Bangladecór kemor mazé said mazi óiyo, head mazi óiyo, bála hotá. Te koumottú duniyaré bisar diya foribó fán goillé tuáñra ar head mazi, said mazi no ói tákilla. Ebbe ze óiba ók, tuáñrare attack gorí de no, hotá tuli dóri tuáñrare kessú hotá buzáibolla saidde. Baf báiyain, maa boinain. Iín añárar hañsé der de, hétolla no dito buli añárattú iín hoó no foitto. Raite 3 baze, 2 baze iín añárar hañsé foóñsai der de hóbor. Te hí añára koumor mottú tuli dóribolla hoilé, te añára tuli no dóittam né. Tuáñra Bangladecór mazé aiccó, bála hotá, cúndor gorí Bangladecór zaga diyé, tuáñrare bála hotá táikko. Tuáñra koume, tuáñralla bisar de fán goillé, tuáñra hámaká koume bisar dibo no né? Tuáñra noiya hoiya zodi head mazi, said mazi, beggúne miliyóre zodi tuáñra endilla zulum goró de gile, há? Te duniyair mazé tuáñrar hát, bisar hát sodde, tuáñrattú nizottú bisar nái. Nizottú bisar nái de maincé ar uggúa maincé, duniyattú bisar tuáñrare ar zone zulum goré de bisar faiba? Há? Nizore nize tuáñra hono gura no, tuáñra hono nabalok manúic no, tuáñra beggún sini uni, zani uni, gorib manúicor kiyór gór hárile, ólor kiyór gór, ar zonore besi goró, ar zonottú tiañ hái felor, ar zonor beçi loi bisar goror, beçi loi bisar gorí, bisar no faile beçi ain hán gorí felor, ar zonor beçi ain dóri gúnzai bolla zu goror, gal tani bolla zu goror, falana gar bútore át dela di bolla zu, beggún hotá buri aiyé zar kene nai. Ó, tuáñra héndilla kiyólla goror baade yó, duniyar mazé manúic nái fán goror kiyólla. Tuáñra power faiyóre, power faile bóle behén gorí maincóre ozura goró ni. Duniyar muúntu bisar de de héndilla goille tuáñra ar mazi kiyólla óiye, tuáñra koumor bisar goríbolla uiththó hon no né. Tuáñra dhoóñr manúic óiyo, bála hotá, head mazi óiyo, said mazi óiyo, zeto dhoilla mazi óibo kona. To tuáñrar bisar kiyólla maincé dito, tuáñra eddur power, eddur faile, ó furana adot bókala ne abar de ne. Arkanor mazé Singong goijjíle, Raingong goijjíle, Dhakpa goijjíle, Tabbai goijjíle, íinor adot félai no faro de né tuáñra? Hé? Koumore en last ottor mazé koum eilla mojbur ói giyé de thaimor mazé tuáñra maincóre zulum kiyólla goródde, guru guru beçiyain, fuain juain, muúntu tiyai hotá hotá tuáñra sóke no dekó. Enkela gorór bazi ól, tuáñrattú akol demak nai, Allaye tuáñrare akol demak no de. Hé? Ehón hoilé mottor hóraf ói zongói de, kiyá? Gom hoó no fare, duniya iyan hóraf ói no fare. Ekkana gorí ore mani bezuti ehón lale, añí tuáñr uzu no hoi, tuáñr ducmonor uzu hotá, tuáñr ducmonor uzu hotá hoibó lagile tuñí de asé iyanore berai ore ar zonore attack lagai fela só. Tuáñra añára Rohingya zatir ham híin eri. Hé? Siyara zodi hala óile to siyara hala kala hoi, hén goi galali gore. Giya tui utalle kalla maittos, hitalle no mati, añálle kalla no matos, hén gori galali gore. Iba hoóñtte óile tuáñra Rohingyar ibar hakikot buzí giyé no fare. Hondilla óile tuáñrar iba mamela. De example, manúic hono duniyar mazé beggún ekzon loi gom no táke to. Hár ekzon loi, hár razar uddá ekzonore, beggúne ekzonore dei no fare, no, far duwa tin házar gori kiyólla, añí utare dei no fare, híte utare dei no fare, hétolla. Te añí utare dei no fare buli tui hítalle gom nai buli tui añáre galali gori faribi? Uggwá example hotá hoitó saidde. Héndilla no to. Duniya iyan amar insanor community r bútore tákile beggún milai dile iyóre cúndor gori táka foribo no né. Tuáñrattú honó ekkán giyan kella nái, matár demak kella nái. Añár loi hora bati ditalle maittos kella tui? Añár ducmon loi kella tui maittos? Tuáñrar ibá hé hísab, tuáñrar ibá héndilla mamala. Yá Bangladecor kempor mazé tuáñra hén bazi óiyo, sain bazi óiyo. Tuáñra mouka faiyé mottor héndilla border gorí ar zonore zulum gorór, ar zonor gór besi hábelor, ar zonor góttu niyala dibelor. Endilla goron mani tuáñrar iín, tuáñrare hone cíkai de hon óiba, tuáñrar ustad hon óiba? Há? Hoilé hóraf ói zagói báiyain, kiyólla duniyar mazé hók hotá hoó no fare, hók hotá hoilé hanare hana hoó no fare, hánkire hánki hoó no fare, goiccó ói zagói. Buzí faijjó né? Noóile tuáñrar Bangladecor mazé Allar din sára ekkán din endilla ekkán hóbor no aiyé de héndilla nái, noóile aijja fólana kemot maijjé, noóile dosana kemot mazé fuain kidnap goijjé, noóile fólana zama beçire beçaiye haçi félaiye, beçare beçiye haçi félaiye, hóbor bana iín bade tuáñra ekkán añáráre gom hóbor dahái do sai. Duniya iánor mazé Rohingyar platform iánottú ekkán gom hóbor, bála hóbor dahái do sai tuáñra. Tó tuáñra keéngorí ar zonottú bisar magiba? Tuáñrar nizottú bisar nái. Eé? Ar zua hélaiba, nica háiba, beggúne zua hélai háraiyóre beçiyaindor górot zaiyóre beçiyaindore mariba, noóile beçaiye beçire mariba, ar uggúa beça loi fúkfak gorí beça gom no lagile beça haçi félaiba, noóile beçi gom no lagile beçi haçi félaiba. Iín cíkaiye honó bazi ókkol tuáñrare? Neçibálla ekkán zaga nái, tíaibálla ekkán zaga nái, ar zonor felastikor tole tuáñrare ekkán zaga diyé. Zaga yíanor mazé cúndor gorí táko na, beggúne mili zuliyóre. Gorib faile mottor tuáñra ende pawar ekkiní gorí eddúr faile mottor ende Arkanor mazé na zagat táke, emet tábbe, céciye tábbe, Mogor tábbe, tábbe dhula dhula goijjíla de éilla maincór fuain niki tuáñra? Há? Hotá hoilé hóraf ói zaiyum báiyain, hétolla hotá bicí lamba goríbolla no sair, maincóttu bicí duk ói zargói buli hoór, lamba ói zargói de, BGB lamba ói zargói de. Te hotá buzáiyore ainte gorí ainte lamba ói zargói de báiyain, ki goríba? Ze zeddúr faro eddúr fúinno báiyain, ar noicca no goijjó, ar zonore attack no goijjó, attack gorá ham yián bicí fétara de. Mojbur gorí félaile ar zonore attack gorá foribó, añáttu honíkkare attack goittó mon no hoór. Honíkkare zuab dito mon no hoór. Añáráre berai, añáráre baddada, addada berai zodi galali goródde, munafek, beiman, háiwan dhakile, te añáráttu hoó no foribó? Niki añárar gal bañdí di niki? Duniya yiánor mazé ekzonore ekzone hotá hoité, mui de fólanare hom, híte hono more hoibó na, yián bábiyore hoó foribó to. Hé? Buzurg bolaiba, tuki matát diba, dari rakíba, zubba gat diba, fori matát diba. Ar ekzonore munafek dhakibálla Allaye tuáñra hókum yián goijjé de ni, tuñí fonda yián goijjé de ni? E Saudi Arab ot goiya. Añí aiyí de bidi ma to hotá yián tulile lamba ói zaibi. Te lamba no gorí, goríbolla sair añí to onorare cúkuriya, onora dúroli añí fari yián buzí faijjó. Añí lamba bari gorí ar 5 minit aní hotá asé yián ekkán gorí onora fúno. Ki hoilé, Arkanor mazé ziín niki Mog bagile maramari gorér, héntu uggúa bái, mujahid báiye, uggúa báiyolla hotá hoiyé, tará híinore record gorí añár hañsé foóñsaiye. Te onora fúno hálot hondilla de yián. Moijjé na Mog bagi? Fúniso? Hó, to aní hobo. Tuáñra zano hoddúr mazé? Yara fara niki? Há? Te tuáñra hon na to yara fara. Iliya? Tor fati Iliyas accíl niki? Iya, hoçé giyé Iliyas? Ustad Talek ore. Há? Te tuáñra bát háiye né? Há? Ki di háiyo de? Goru gusto. Goru gusto? Macállah. Bála dile tóile añárar báiyain, mani, añárar báiyain te hono kessú no óiye de na? Há? Accá. Ene céc ói giyé né, mori tomori, Mog céc ói giyé né? Ó, ete ziyán mazé dinor mazé incá seigóne hobor de ingiyói ne? Accá, mane dinor mazé incá seigói, incá seile dóro ar tai aiyé diri. Bora bora beci, time mane añára ura añára añára fikka hom gole gori. Ekbar giya holla, cót 300 táke holla. Cót 300 táke de kuwata? Mog bagi Sudanor mog iín hottú ailó iín engori? Yar Nepalottú aiccé, Indiattú aiccé, baade inti Thailandottú aiccé, Bangladecor mog aiccé, engori. Ó, accá. Toi yátori tará, há? Bangladecor mog aiccé, engori. Ó. Ítara ene óde de ARSA-r bái ende mara cúru dile no táke? No táke, ar moiddé ítara gera ar no táke, gera ar no táke. Há? Nepalor hoto maiya maincé táke, mane, aijja tumi zeto more táke, Nepalor maiya fuain zeto more eto gao zaiye de. Eto gao zaiye de, Nepal. Te ekzon, ekzon fela dile mottor aró beggún no táke ne? Duro, ekzon fela no. Ere 80 din tumi 50 din fela diye, sine duro ar 50 din aibo. Ó, ítara gaa beci dhoóñr de, tola dhoóñri aiyé, aijja bidire mumika. Ítara mordin no sai, mara ta de. Ítara daim mazé mog beci niki? Ítara manúic 10-20 zon óile tún torale mara ói no. Há? 10-20 zon óile tún ar fale mara ói no. Mane 10-20 zon ARSA-r óile, 10-20 zon óile maramari no gore de na? ARSA-r fua zodi bana tinna dekké. Ítara zodi 20 zon asé, honodin maramari no gore. Bec gorí aiyóre gore de niki? Ekkuare ítara 100, 200, 300, endilla loi thík gorí. Sudanir mog. Ín, amar no to keman gorí asté gorí zabe. Ín or dustaf fale ke fale boiyar dóri maribo. Tara. Dustaf fale, fale to, ere boiyar dóri no, zodi mari, mari, mara khai mari. Dustaf fale dile hore ki, zodi ki, hore ta, ini ki, ya, Sudanir motin. Te ber fara tara mazé zol mazé to tuáñra ya zotto dile kengori hore táko? Mare de zuke tuke em beci tamasha biya bari de. Ere horin torin tara ere dahá zar tola honde ne, ere mazé horin torin hoiye de dahá zar dekki. Thík asé, ere ar ki asé, nombor holla kotha? Añí nombor ere teri tokko fai diri, teri tokko baade. Añí video call or mazé hotá hoi no fari de, nen no fari de. Tui ere WhatsApp asé na? Ibár mazé WhatsApp nombor ibár ere ki banai de naki? Accá, thík asé, cúndor gorí ore mani tákiba, baade bála gorí saiba, toi beci safety gorí ore mani ki saá foribó. Toi tuáñra Incállah. Mot gorí aribo. Ji, alhamdulillah, onora fúni faijjó, báiyaindor halotor hotá kessú fúni faijjó. ARSA-r fuain duizon dekíle Mog bagiye maramari no goré, 20 zon tákile de maramari no goré, hoódde na, no faribó de yián deké dibo. Toi ítara ekkuare 50 zon, 100 zon aiyóre, ítara 10 zon, fañs zon loiyóre maramari goré hoódde. Buzí faron né? Toi ar tuáñrar hána fina keéngorí hoór, Allah taala aró cúndor gorí hábar. Ar tákor keéngorí hoilé, zor dile plastic matár uore diyóre, boitá foré, tíaitá foré, héndilla héen hoódde. Buzós to, obosta buzós to. Há. Toi Rohingya zati baf báiyain, tuáñra ki sai táikko dé? Hálotore fúni faro to, ítarar hána hoçé, gúmza hoçé, táka hoçé, ítarar neça hoçé tuáñra hoi faro né. Ar aijja hé báiyaindóre tuáñra attack goró, tuáñra galali goró, 24 gónta galali gorát táko. Há. Arkanor mazé góliyoré dui zon óile mari farer, fañs zon óile mari, 10 zon óile mari farer. Tuáñra hodún ar hodún bar guló nam di di hañsa hañsa dumri dumri añára yá ham gorí reng gorí abas dor din, tuáñralla beci gollot or. Tuáñra Rohingyalla beci zulum or. Zar gunari, zar zulum te gore, zare de te zulum goródde. Hotá buzí faijjó né báiyain? Cúkuriya gorí, bec kom óile maf gorí diyo. Allah taala hár ek báiyain, maa boinain, baf báiyain, nizor hók jamator báiyainre support goríbolla cesta goríba. No? Añárattú yián bade ar hono rasta nai, yián bade zodi rasta ar hono mikká dekó zodi gile, onora añárar ekkán gorí rasta dahá diba buli añára aca gorí. Allaye añárar hókor báiyaindóre, añárar Arakan Rohingya Salvation Army re, Allaye tarare modot, gabi modot goró. Cúkuriya gorí, bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.